Saat berpuasa memungkinkan kita terkena penyakit yang disebabkan oleh virus seperti flu, sebab tubuh yang kelelahan, kurang tidur, serta makan makanan yang kurang menyehatkan saat berbuka menjadi faktor penyebab dari flu saat berpuasa. Terkadang, flu disertai dengan gejala lainnya seperti batuk dan sakit kepala loh. Lantas bagaimana ya cara mengatasi flu dan batuk saat berpuasa? Simak penjelasannya di video ini ya. Jangan lupa like, komen, dan share videonya. Subscribe YouTube Great Health dan juga nyalakan lonceng notifikasi supaya kamu tidak ketinggalan informasi terbaru dari Great Health. Solusi untuk mengatasi agar tidak mengalami flu dan batuk saat menjalani ibadah puasa di antaranya, konsumsi makanan bergizi seimbang, baik saat berbuka maupun sahur. Hal ini penting dilakukan ya Sobat Great Health karena saat berbuka dan sahurlah sumber kalori kita, yang kemudian akan diolah menjadi energi. Sobat Great Health dapat mengurangi makanan yang merangsang tenggorokan seperti makanan yang terlalu pedas, berlemak, terlalu panas, minuman beralkohol, serta rokok. Hal penting lainnya ialah minum minimal 8 gelas mulai dari buka sampai imsak. Jangan lupa tidur malam teratur 6-8 jam sehari. Tidur membuat badan yang kelelahan mengisi kembali energi yang telah terpakai selama seharian. Jangan remehkan tidur malam loh, karena bagaimanapun tidur malam tak bisa disetarakan di waktu lain. Terakhir Sobat Great Health dapat melakukan olahraga ringan dan mengendalikan stres. Kedua hal ini dapat meningkatkan sistem imun tubuh ya.